הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת חגיגה, דף ט', מען הייבט אן א פרישע משנה, ווער ס'וויל פרובירן מיטצוהאלטן, זאגט די הייליגע משנה, מי שלא חג ביום טוב הראשון של חג, ווער ס'האט נישט געברענגט די קרבן חגיגה דעם ערשטן טאג סוכות, און הוא הדין פסח, חוגג את כל הרגל, קען ער ברענגען די חגיגה די גאנצע יום טוב און נישט נאר אלע זיבן טעג, אפילו יום טוב האחרון של חג, די חידוש איז אפילו שמיני עצרת, וואס אונז ווייסן מיר אז שמיני איז א רגל בפני עצמו, קען מען אויכעט. עבר הרגל ולא חג, ס'איז אריבערגעגאנגען יום טוב האט נישט געברענגט דעם קרבן חגיגה, קען ער שוין גארנישט טון, אינו חייב באחריותו, ער איז נישט מחויב, ס'טייטש ער איז נישט, ער איז נישט אחראי, אין אנדערע ווערטער, ער קען נישט משלים זיין די מצוה וואס ער האט פארפעלט, אויף אים איז געזאגט געווארן מעוות לא יוכל לתקון, א פארדרייטע זאך וואס מען קען נישט פאררעכטן, וחסרון לא יוכל להימנות, אז מען רעדט שוין פון די פסוק, גייען נאך תנאים געבן משלים, וואס הייסט א עבירה וואס מען קען נישט תשובה טון, רבי שמעון בן מנסיא אומר, נישט חס ושלום מען קען נישט תשובה טון, מען קען נישט זאגן אזא זאך חס ושלום, יעדע עבירה קען מען תשובה טון, נאר ס'בלייבט אזא פלעק, איזהו מעוות שאינו יכול להתקן, זה הבא על הערווה, אז דו האסט חתונה, נישט חתונה, מ'קען נישט חתונה האבן מיט א ערווה, דו וואוינסט, דו טוסט אן עבירה מיט א ערווה, און והוליד ממנה ממזר, דו געבוירסט א ממזר, וואס קענסטו יעצט טון? קענסט תשובה טון, אבער ס'בלייבט א דעמעדזש. אם תאמר בגונב וגוזל, אויב איינער גנב'עט איינעם, איינער גזל'ט איינעם, יכול הוא להחזירו, קען ער עס נאך פאררעכטן ויתקן, ער געט צוריק די געלט, איז אפגעווישט די עבירה, אבער דא איז געבליבן. ר' שמעון בן יוחאי זאגט ניין, די ווארט מעוות פאסט צו זאגן פון איינער וואס איז געווען גראד און איז געווארן פארדרייט, אין קורין מעוות אלא למי שהיה מתוקן בתחילה ונתעות. נו ווער איז געווען קודם גראד און פארדרייט? דאס א חסיד שנפל, זה תלמיד חכם הפורש מן התורה, געווען א ערליכע איד, געווען מקורב צום צדיק, און ער האט זיך אפגעקילט, דאס איז א מעוות לא יוכל לתקון וחסרון לא יוכל להימנות. איז מנא הני מילי פון ווי ווייסט מען אז מען קען משלים זיין דעם קרבן חגיגה? אפשר טאקע איז עס נאר דעם ערשטן טאג? אמר רבי יוחנן משום רבי ישמעאל, שטייט אין די תורה ביי שביעי של פסח די ווארט עצרת, שטייט אין די תורה שמיני עצרת די ווארט עצרת, פונקט ווי שביעי של פסח איז לתשלומין קען מען ברענגען ביז שביעי של פסח אזוי ווי ס'שטייט אין די תורה, מ'קען א גאנ. איז אף כאן זעלבע זאך שמיני עצרת לתשלומין. זאגט אבער די גמרא לכאורה מוז מען זאגן אז די ווארט עצרת איז א ווארט וואס איז מופנה, ס'איז א איבעריגע ווארט, ס'דא צוויי וועגן וויאזוי מ'קען מאכן א גזירה שווה, ס'דא א וועג מ'נעמט צוויי ווערטער אפילו ס'איז נישט איבעריגע ווערטער, און מ'מאכט א גזירה שווה, אבער דעמאלטס אויב איז דא א צד צו זאגן דא איז אנדערש ווי דא, קען מען עס אפפרעגן. אבער אז ס'איז א איבעריגע ווארט, איז אפילו כ'וואלט ווען געקענט זאגן דא איז אנדערש ווי דא, די תורה האט דאך אבער געשריבן א איבעריגע ווארט. זאגט די גמרא מופנה, ס'מוז אבער לכאורה זיין אז די ווארט עצרת איז א מופנה, ווייל דאי לאו מופנה, אויב איז דאס נישט קיין איבעריגע ווארט איכא למיפרך קען איך דאך עס אפפרעגן, קענסט מיך נישט ארויסלערנען שמיני עצרת פון. שביעי של פסח מאלע שביעי של פסח ווייסטו וואס שביעי של פסח קען מען משלים זיין שכן אינו חלוק משלפניו ס'איז נישט אפגעטיילט פון די פריערדיגע טעג ס'איז איין לאנגע יום טוב תאמר בשמיני של חג שחלוק משלפניו ס'איז דאך א עקסטערע יום טוב זאגט רש"י לענין פז"ר קש"ב יא געדענקסט אויסעווענדיג הערצקע וואס פ' ז' ר' ק' ש' ב' איז? פ' איז פ' ז' זמן נו העלף מיר געדענקסט? קרבן, ס'איז עקסטער, לגבי אסאך הלכות איז שמיני עצרת א עקסטערע הלכה, וואלט איך ווען געקענט זאגן אז מ'קען נישט משלים זיין, ענטפערט די גמרא לא, אמת, באמת טאקע אפנויי מופנה, ס'איז א איבעריגע ווארט, ווייל מכדי כ'וועל דיר אויפווייזן לאמיר זען, מאי עצרת, וואס טייטש עצרת? עצור, האלט צוריק, טו נישט קיין מלאכה, בעשיית מלאכה, שטייט דאך אין די זעלבע פסוק לא תעשה מלאכה, איז עצרת דכתב רחמנא למה לי, אלא שמע מינה לאפנויי, אריינצולייגן א איבעריגע ווארט דא, אז זאלסט קענען פון דעם מאכן א גזירה שווה פאר שמיני עצרת. דאס איז געווען א מימרא פון רבי יוחנן בשם רבי ישמעאל. אבער ותנא, ס'איז דא א תנא וואס ער ברענגט א מקור מייתי ליה מהכא, פון דא זע איך אז מ'קען משלים זיין א גאנץ יום טוב אפילו שמיני עצרת. דתניא איז מיט א ברייתא, שטייט אין די תורה וחגותם אותו חג לה', ברענג די קרבן חגיגה שבעת ימים זיבן טעג, אין חודש תשרי, יכול וואלט איך געקענט מיינען יהא חוגג והולה כל שבעה, מען קען ברענגען גאנץ סוכות, תלמוד לומר וחגותם אותו, לשון יחיד, אותו דווקא איין טאג אתה חוגג, קענסטו ברענגען די חגיגה ואי אתה חוגג, קענסט נישט ברענגען כל שבעה, נו אויב אזוי אם כן למה נאמר שבעה, שטייט דאך שבעת ימים בשנה, לתשלומין, פון דא לערנט ארויס די תנא אז מען קען משלים זיין א גאנץ יום טוב, ומנין ווי ווייסטו שאם לא חג יום טוב הראשון של חג שחוגג והולך את כל הרגל, ער קען אפילו יום טוב האחרון אפילו שמיני עצרת, שטייט בחודש השביעי תחוגו אותו, חודש איז דאך משמע אפילו נאך שבעת ימי הסוכות, נו אי בחודש השביעי אז מיר וועלן זאגן יהא חוגג והולך את חודש כולו, אפשר א גאנץ חודש תשרי תלמוד לומר שטייט דאך אותו. אותו אתה חוגג, ואי אתה חוגג חוצה לו. דאס טייטש אין די חודש, די חודש השביעי קומט מרבה זיין ארויס פון די זיבן טעג, נאך א טאג די אכטע טאג. אותו קומט עס צוריק מצמצם זיין דווקא אין די אכט טעג. למעשה, וויאזוי ארבעט טאקע די תשלומין? ס'איז א מחלוקת אמוראים מאי תשלומין. וויאזוי קוקסטו אן תשלומין? רבי יוחנן זאגט תשלומין לראשון, דאס טייטש די מצוה איז די ערשטע טאג, האסט נישט געברענגט די ערשטע טאג, קענסטו משלים זיין די זיבן טעג. רבי אושעיא זאגט ניין, תשלומין זה לזה, יעדן טאג איז א מצוה. אוודאי ברענג די ערשטע טאג זיי פון די מקדימין, האסט נישט געברענגט די ערשטע טאג, ברענג די צווייטן טאג, נו פרעגט די גמרא מאי בינייהו, וואס קומט אויס א חילוק, אמר רבי זירא החיגר ביום ראשון, מען האט שוין געהאט אנפאנג מסכתא, איינער געווען הינקעדיג דעם ערשטן טאג, ונתפשט איז געווארן אויסגעהיילט ביום שני, אונז ווייסן מיר דאך אין די ערשטע משנה חגיגה אז א חיגר איז פטור פון עולי רגל זיין פון קרבן חגיגה, איז לויט רבי יוחנן וואס ער האלט אז די גאנצע יום טוב איז תשלומין לראשון, נו הערצקע, שייע, שימי. ביסטו פטור. ווייל אז די ערשטע טאג ביסטו נישט געווען מחיוב דארף מען נישט משלים זיין. די צווייטן טאג איז נאר א תשלומין. איז ממילא כיוון דלא חזי בראשון ולא איז לא חזי בשני. רבי אושעיא האלט תשלומין זה לזה איז אף על גב דלא חזי בראשון איז דא א פרישע מצוה חזי בשני. פרעגט די גמרא מי אמר רבי יוחנן הכי אז וואס? אז אז ס'איז נאר תשלומין? והאמר חזקיה חזקיה האט דאך געזאגט ווי ווייסטו אז א נזיר טאר זיך נישט מטמא זיין? אויב האט ער זיך מטמא געווען דארף ער ציילן זיבן טעג, גיין אין מקווה, ווארטן זאל ווערן הערב שמש, די זיבעטע טאג גייט ער אין מקווה, ער ווארט די זון זאל אונטערגיין, ער ווערט שוין טהור, אבער ער האט נאכנישט געברענגט די קרבנות, קרבנות דארף ער ברענגען די אכטע טאג, וואס טוט זיך אז ער ווערט טמא נאכאמאל אינמיטן די זיבן טעג? הייבט ער נאכאמאל אן ציילן, אבער ברענגט נאר איין סעט קרבנות, אבער איינמאל די ער איז שוין אריין אין די אכטע טאג, דארף ער שוין ברענגען צוויי סעטס קרבנות, די שאלה איז נאר ביינאכט, איז ואמר רבי יוחנן נטמא ביום מביא דארף ער ברענגען עקסטערע קרבנות, בלילה אויב אויב איז ער טמא געווארן ביינאכט, אינו מביא, ורבי יוחנן האלט אפילו בלילה נמי מביא, איז וואס די קשיא, זאגט רש"י, קוק אריין אין רש"י, מביא, קרבן על הטומאה השנית שכבר נתחייב בקרבן הטומאה, והתחילה השניה, והרי זה טומאה אחרת, אבל נטמא בליל שמיני אינו מביא אלא קרבן אחד, דכיוון דלא יצא מטומאה ראשונה לשעה שעירה ולא נתחייב בקרבן רבי יוחנן אמר, רש"י, הואיל וטבל לטומאתו הראשונה והערב שמשו נתחייב בקרבן ואף על פי שאין לילה ראוי לקרבן, אפילו ביינאכט איז נישט ראוי לקרבן, דארפסטו נאך אלמא זעה איך אף על גב דלא ראוי לקרבן, יש לו תשלומין, אמר רבי ירמי' ניין ס'האט נישט צו טוהן ווייל דא שאני טומאה איז פשוט ווייל דיש לו תשלומין בפסח שני. במילא איז יש לו תשלומין, איז אף על גב דלא נראה להביא דארפסטו ברענגען, מה שאין כן ביי חיגר איז דאך בכלל נישט שייך ביסט געווען פטור, פרעגט די גמרא מתקיף לה רב פפא הניחא למאן דאמר פסח דף ט עמוד ב', ס'איז א מחלוקת צו פסח שני גייט צו אלס תשלומי דראשון הוא, דעמאלטס שטימט זייער פיין די חילוק פון נזיר און דא, אבער לויט די מאן דאמר וואס האלט אז שני איז א רגל בפני עצמו, סא אפילו לאמיר זאגן ווער ס'האט נישט געהאט קיין בכלל קיין חיוב דעם ערשטן פסח צו ברענגען, דארף פריש ברענגען, איז מאי איכא למימר ווערט צוריק ווערט צוריק שווער די שאלה פארוואס א נזיר לויט ר' יוחנן וואס ווערט טמא בליל שמיני יש לו תשלומין און א חיגר ביום ראשון אין לו תשלומין אלא אמר רב פפא ר' יוחנן האלט לילה אינו מחוסר זמן טייטש בעצם איז דער מענטש שוין יעצט מחויב צו ברענגען נאר ס'איז דא א זייטיגע צייט אז ביינאכט קען מען נישט ברענגען קיין קרבן מה שאין כן א חיגר איז דאך בכלל בכלל נישט מחויב צו. מי אמר רבי יוחנן הכי אז ביינאכט איז שוין דא א חיוב אמר רבי יוחנן א זב וואס איז טמא געווארן א זב דארף ציילן זיבן טעג גיין אזוי ווי נזיר גיין אין מקווה הערב שמש מארגן ברענגן קרבנות וואס טוט זיך אז ער זעט א פרישע ראיה עס ווענדט זיך ראה אחת בלילה ער זעט איינס ביינאכט אור ליום שמיני שתיים ביום מביא דארף ער ברענגען א פרישע סעט יא ווייל איך קוק עס אן ווי ביום השמיני. שתיים בלילה ואחת ביום, אינו מביא, איך קוק עס אן ווי א טומאה ארוכה. ואי סלקא דעתך אויב זאגסטו מיר אז קסבר רבי יוחנן לילה אינו מחוסר זמן, איז דאך אפילו שתיים בלילה ואחת ביום, מביא. נו נו, קוק אמר רבי יוחנן, די הלכה גייט נאר אן לדברי האומר לילה מחוסר זמן. נו פרעגט די גמרא לדברי האומר אז לילה מחוסר זמן איז דאך עס א פשיטא, זאגט מען עס איז נישט קיין פשיטא. שתיים ביום ואחת בלילה איצטריכא ליה. סלקא דעתך אמינא איך וואלט דיר געקענט פרעגן די קשיא וואס די גמרא פרעגט דארט פון רב שישא בריה דרב אידי, קא משמע לן כרב יוסף. אז מען רעכנט זיך נישט מיט די קשיא, מען הייבט אן א פרישע גמרא עבר ברגל ולא חק, אינו חייב באחריותו, און אויף דעם איז געזאגט געווארן הרצקה אז מעוות לא יוכל לתקון וחסר לא יוכל, וואס טייטש מעוות הרצקה? וואס טייטש מעוות לא יוכל לתקון? א פארדרייטע וואס מען קען נישט פאררעכטן, וחסרון? וואס טייטש א חסרון? גיב מיר די קאפ. א חסרון א זאך וואס פעלט, לא יוכל להימלות. וואלט געדארפט שטיין איין מיט א למד. ביי חסרון פאסט זיך מער די ווארט להימלות, אנצופילן. וואס טייטש להימנות? ציילן. איז די גמרא זאגט דא אמר ליה בר היי היי, הערצקע ווייסט ווער בר היי היי איז געווען? ווער? ווער בר היי היי? תוספות זאגט דא בר היי היי יש מפרשים גר היה. בן היי היי, א גר, מאכט מען דאך די יחוס צו אברהם אבינו, אברהם און שרה האט מען דאך צוגעלייגט א היי. בן היי היי, אזוי האט מען אים גערופן. תוספות אויך בן בג בג, בית און גימל איז אויך היי. צוויי מיט דריי הערסט? הערצקע. פון מוהרא"ש האב איך געהערט אז דאס זענען געווען די גרים וואס זענען געקומען אין בית מדרש צו שמאי, און שמאי האט זיי ארויסגעמאכט משוגע די אלע פאני שאלות, און הלל האט זיי מקרב געווען, זיי האבן אויסגעוואקסן תנאים, בן בג בג, בן היי היי, האט בן היי היי געפרעגט הלל הזקן, לכאורה עס פאסט דאך נישט די ווארט להימנות, להימלות מיבעי ליה. אלא מאי האט ער א נייע פשט בן היי היי, זה שמינו חברו לדבר מצוה, א חבר זאגט קום. קום, לאמיר טון א מצוה צוזאמען, והוא לא נמנה עמהן, אויף אים איז געזאגט געווארן די פסוק חסרון לא יוכל להימנות, ווייל אפילו דו גייסט טון די מצוה אליינס פאר דיך, א מצוה וואס מ'טוט מיט א רבים, מיט חברים, איז גאר עפעס אנדערש. תניא נמי הכי האט מען אויך געלערנט א ברייתא מעוות לא יוכל לתקון, דאס איז א שביטל קריאת שמע של שחרית או קריאת שמע של ערבית, שביטל תפילה של שחרית או תפילה של ערבית קענסט נישט מתקן זיין, האסט פארפאסט א תפילה, האסט פארפאסט א קריאת שמע. חסרון לא יוכל להימנות, צו ציילן, זה שמינו חברו לדבר מצוה מען בעט דיך קום זיי א חלק פון די חבורה, והוא לא נמנה עמהן. אז מען רעדט שוין פון בר היי היי, אמר ליה בר היי היי להלל מאי דכתיב, שטייט אין די פסוק ומלאכי ווען משיח העט קומען ושבתם עטס וועט זיצן וראיתם און עטס וועט זען די חילוק בין צדיק לרשע, און מען וועט זען א חילוק בין עובד אלקים לאשר לא עבדו. איז דאך לכאורה דאפלט, ניין? א צדיק איז א עובד השם, ניין? און א רשע איז נישט א עובד השם. נו וואס זאגסטו צוויי מאל מ'וועט זען א חילוק צווישן א צדיק און א רשע, און מ'וועט זען א חילוק צווישן א עובד השם? היינו עובד אלקים, היינו צדיק היינו עובד אלקים, היינו רשע היינו אשר לא עבדו. האט הלל אים געענטפערט ניין. ניין ניין, קודם איז דא א חילוק צווישן א צדיק און א רשע, און נאכדעם אין א צדיק איז אויך דא צוויי צדיקים. ס'איז דא א עובד אלקים און א לא עובד, תרי צדיקי גמורי נינהו. אינו דומה שונה פרקו מאה פעמים. ס'איז א חילוק איינער געלערנט א פרק משניות הונדרעט מאל, און איינער לערנט א פרק משניות 101. פששש. און די הייליגע רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן סימן ז', סימן ז', די שרף פון שכחה איז שולט ביז הונדרעט. אז דו לערנסט 101 קענסט שוין נישט פארגעסן. דער רבי טייטשט מיט דעם מ' און ס' שבלוחות, דאס איז דאך מ' און ס' איז דאך הונדרעט, בנס היו עומדים, וואס איז געווען דער נס? ווייל דער נס איז פארקערט פון שכחה, שכחה מאכט דיך, נס, וואס איז וואס איז ניסים זאגט דער רבי, ניסים איז א תפילה, ניסים איז אמונה, שכחה מאכט דיך פארגעסן פונעם אייבערשטן, איך גיי נישט אריין יעצט באריכות, פרעגט צוריק בן היי היי פארשטייסט ומשום חד זימנא ווערט ער שוין א לא עובד השם, קרי ליה לא עובד, אמר ליה אין, יא, צא ולמד משוק של חמרים, גיי קוק ווען מען גייט דינגען א אייזל, דו דינגסט א אייזל צו גיין מיט דעם צען מייל, טשארדזשט ער דיך וויפיל? עשרה פרסה, טשארדזשט ער דיך א זוז, דו טשארדזשט 11 מייל, מען רעדט נישט אז מען קען אראפדרייען די מיילעדזש, דו דינגסט א קאר, דו צאלסט אויף די מיילעדזש, איין מייל מער, יא, איין מייל מער, חד עשר פרסה, בתרי זוזי. פון בעל שם הקדוש שטייט פון צדיקים, אינו דומה שונה, אויך געהערט פון מוהרא"ש, אינו, אלעס האב איך געהערט פון מוהרא"ש, אלעס כל כולו האב איך געהערט פון מוהרא"ש, אינו דומה שונה פרקו מאה פעמים, צו איינער לערנט מאה פעמים מיטן אייבערשטן, ואחד, אחד איז די אייבערשטער, שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, ס'איז נאר דא איינס איז די אייבערשטער. אינו דומה א מענטש לערנט תורה הונדרעט פרקים, און איינער לערנט עס לשמה מיטן אייבערשטן. ער לערנט די הייליגע גמרא מיטן אייבערשטן. סאו לאמיר גיין ווייטער. אז מ'רעדט שוין פון בר היי היי, אליהו הנביא האט, פשש, דאס איז אויך עפעס אזא גמרא וואס מ'דארף, מ'דארף, דאס איז א שווערע גמרא, א שווערע גמרא, דאס דארף מען, דאס דארף מען. זייטס מיר מוחל, כ'בין געווען פארנומען א גאנצע טאג היינט, היינט האב איך געמאכט א יום חתנים, כ'האב גענומען צען חתנים, אוועק געגאנגען מיט זיי, פאר זעקס זיבן שעה, געלערנט מיט זיי אלעס פאר די חתונה, אבער איך בין שוין אנגעקומען פארצוקוקן, איך מיין אז עפעס, אסאך מאל קוק איך אריין פון הייליגן מונקאטשער רב זכותו יגן עלינו, אזעלכע גמרות האט ער אזעלכע שיינע זאכן, אמר ליה אליהו הנביא פאר בר היי היי, אדער פאר רבי אלעזר. וואס איז פשט אז דער אייבערשטער זאגט, דער נביא זאגט, הנה צרפתיך איך האב דיך אויסגעלייטערט ולא בכסף, בחרתיך איך האב דיך. כ'האב דיך אויסגעלייטערט בכור עוני. איז דא צוויי וועגן וואס מ'קען אויסלייטערן. וויאזוי לייטערט מען אויס זילבער? מיט פייער. מ'לייגט עס אין פייער, ס'פאלט ארויס די גאנצע שמוץ און ס'בלייבט איבער די זילבער. און געווענליך אויך א נשמה, א איד, מ'לייגט אים אריין אין גיהנום, ס'גייט ארויף, ס'דא א כור, ס'דא א כור כסף, אבער נאכדעם איז דא א כור עוני. מלמד שחזר הקדוש ברוך הוא על כל מידות טובות ליתן לישראל ולא מצא אלא עניות. דער אייבערשטער האט געזוכט א גוטע זאך פאר א איד, האט ער געטראפן עניות. רש"י איז נישט דא, אבער קוק אריין רבינו חננאל אונטן, רבינו חננאל, ליין עס אונטער, עניות, חיזר הקדוש ברוך הוא על כל המידות, ולא מצא כדי שיהא לבם שבור וכוונתם לשמים ועיניהם תלויות רחמיו וחסדיו, דאס ברענגט א מענטש צום אייבערשטן, ס'קוועטשט אים, ס'קוועטשט אים, איינעם גייט גוט, ער קאווערט זיך. גרויסט ער זיך אויף אנדערע, זעהט צוקוועטשט, לכאורה. אמר שמואל ואיתימא רב יוסף היינו דאמרי אינשי, מענטשן זאגן, ס'איז אזוי שיין ווען א מענטש איז צובראכן יא עניותא ליהודאי, ס'איז גוט עניות פאר אידן, כי ברזי סומקא לסוסא חיורא, אזוי ווי א רויטע ריבן פאר א ווייסע פערד, דארפסט נישט ארויפלייגן קיין צירונגען, א שיינע ווייסע פערד לייגסט נאר ארום א קליינע רויטע ריבן, ס'איז. די צוויי פארקערטע קאלערס שרייען שוין אויס די שיינקייט, די זעלבע זאך א איד איז אזוי, דארפסט אים נישט אנטון מיט, נעמסט אים נאר אביסל צוברעכסט אים אביסל די הארץ און ער גייט צום אייבערשטן. נאך איין קליינע גמרא, רבי שמעון בן מנסיא זאגט איזהו מעוות לא יוכל לתקון, זה הבא על הערווה, אויב איינער וואוינט מיט א ערווה און ער געבוירט א ממזר, נו, טוסט טוסט תשובה אבער למעשה האסטו קאליע געמאכט, האסט געברענגט א דעמעדזש, די ממזר קען נישט חתונה האבן. פרעגט די גמרא לכאורה איז משמע דווקא ווען ס'קומט א ממזר, הוליד אין, אבער די עצם זאך גיין טשעפענען א אשת איש, לא הוליד לא. והתניא רבי שמעון בן מנסיא אומר גונב אדם מענטש גנב'עט, אפשר שיחזיר גניבתו ויתקן. געט צוריק די גניבה איז פארראכטן. גוזל אדם, אפשר שיחזיר גזילה ויתקן. אבל הבא על אשת איש. טוסטו דאך איר אסר'ן איר אלטע מאן, דער אלטער מאן טאר נישט צוריק גיין וואוינען מיט איר, אסרה לבעלה, נטרד מן העולם, זאגט רש"י אין לו עוד תשובה, לפי שעשה דבר שאין לו רפואה, דו האסט געדעמעדזשט יענעמ'ס לעבן, דו קענסט תשובה טון, סאו וואס איז משמע דא עפעס דווקא הוליד, דא קוועטשט אז די גאנצע זאך אז מעוות לא יוכל לתקון איז א הוליד, אבער לאמיר צוענדיגן די גאנצע ברייתא פאר אונז גיימיר צו די תירוץ, ר' שמעון בן יוחאי אומר, קיינער גייט נישט זאגן ברענג מיר אהער א קעמל לאמיך גיין באקוקן א קעמל פון א מום, אין אומר בקרו גמל, בקרו חזיר, ברענג מיר אהער א חזיר לאמיר עס באקוקן צו עס האט א מום, אלא בקרו טלה, ס'טייטש מ'קען נישט זאגן די ווארט פארדרייט נאר אויף א זאך וואס איז געווען גוט און מ'גייט קוקן צו ס'איז פארדרייט, דאס טייטש. ווי קומט די ווארט מעוות? אזוי ווי שטייט אין די משנה, א תלמיד חכם שפירש מן התורה, א חסיד שנפל, ער איז געווען מקורב נעכטן צום צדיק, און יעצט זאגט ער בע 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 בע, דאס הייסט מעוות. רבי יהודה בן לקיש אומר כל תלמיד חכם שפירש מן התורה עליו הכתוב אומר כציפור נודדת מקונה, כן איש נודד ממקומו, אדער די פסוק מה מצאו אבותיכם בי עול כי רחקו מאלקי, על כל פנים וואס איז די קשיא? וואס דארפסטו זאגן הוליד ממזר? ענטפערט די גמרא דריי תירוצים, אדער קען איך ענטפערן קוק, אויב דו הבא על הערווה אויף אחותו פנויה, אז דו וואוינסט מיט דיין שוועסטער וואס איז א מיידל, איז נישט קיין מעוות לא יוכל לתקון, נאר אז דו ביסט הוליד ממזר, זי האט דאך נישט חתונה געהאט, איז כאן באחותו פנויה כאן באשת איש, אדער איבעית אימא ביידע רעדן פון אשת איש ולא קשיא, דף י', כאן באונס כאן ברצון, ווען טוט א אשת איש ווערן אסור פאר איר מאן אויב זי האט געטון אן עבירה מיט א צווייטן ווען ס'איז געווען ברצון, אבער אז מ'האט איר באצווינגען? קען זי אהיים גיין. וועגן דעם דארף ער גיין ווייטער זאגן והוליד ממנה ממזר. אדער ואיבעית אימא הא והא באונס. אפילו ביידע זענען באונס. איז א רגע, איז די משנה רעדט פון הוליד ממנה ממזר, און ער כאפט אן פלעין, ער רעדט פון אשת כהן. א אשת כהן טאר אפילו נישט אהיים גיין צום כהן אפילו עס איז געווען באונס. און כאן באשת ישראל. אז מ'רעדט שוין פון א תלמיד חכם שפורש מן התורה, שטייט א פסוק אין זכריה, וליוצא ולבא אין שלום, בפשטות הפסוק מיינט עס, ס'איז געווען אזא שרעק צו גיין אויף ירושלים דעמאלטס ביים חורבן פארן בנין בית המקדש, ווער ס'איז געגאנגען און געקומען איז געווען אין א סכנה, אבער זיי טייטשען עס אויס אנדערש, אמר רב, כיוון שיוצא אדם מדבר הלכה, א מענטש לערנט משניות און גמרא און ער גייט זיך זעצן יעצט לערנען נ"ך לדבר מקרא, שוב אין לו שלום, עט ער נישט מצליח זיין ווייל מ'קען נישט, ס'דא זייער אסאך פסוקים אין תורה נביאים כתובים וואס מ'מוז צוקומען צו תורה שבעל פה, דאס מיינט וליוצא ולבא, ער גייט אוועק פון משניות און גמרא און ער גייט צו נ"ך אין שלום. שמואל זאגט ניין, דאס גייט אויך ארויף א מענטש האט געלערנט גמרא און ער גייט נאר צו משניות, הפורש מתלמוד למשנה אין שלום. פארוואס? ווייל דו מוזט צוקומען, זאגט רש"י, שאין. דו מוזט צוקומען צו צו קענען פסק'ענען שאלות, שטייט דאך א מענטש לערנט משניות איז ער מכלה עולם, נישט לערנט משניות איז ער פסק'נט פון משניות, ווייל ס'דא חסורי מחסרא זאגט רש"י, רבי יוחנן זאגט אפילו איינער וואס גייט אוועק פון איין ש"ס צו א אנדערע ש"ס, זאגט רש"י ער לערנט ירושלמי און ער גייט צו בבלי, בבלי איז מער א טיפערע, איז שוין אויכעט ולא יוצא ולא בא אין שלום, האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. אוי תורה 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 הקדושה אוי תורה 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 הקדושה אוי אביי ורבא אביי ורבא אביי ורבא קדישא. וואס האסטו בעסערס פון דעם משה אריה? וועם ביסטו מקנא? וועם ביסטו מקנא? דער האט א קאר און דער האט א שיף און דער האט א יאכט און דער האט א וואס און איך קום אין בית מדרש איך לערן א דף גמרא. די בעסטע זאך. שוין ברוך השם.